Siumumi Partii Naleqqamilu allattaasimasoq kinguaassiuutitigut inimiilliorsimasutut ulluni 60-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Eqqartuussiveqarfik Sermersuup ullumi eqqartuuppaa. Taamaattumik eqqortuutinneqarpoq Michael Petersen pineqaatissinneqarnikut inissiisarfiannut ulluni 60-ini inissinneqartussanngortinneqarpoq. Royal Arctic Linep umiarsuaa Malik Arctica alutornarluinnartunik avatangiiseqarluni Sikujuitsoq Kujallermiittoq aamma Qanoruup naalernerani takusaqarfigissavarput. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Uummannami covid-19-imik tunillatsissimasoq peqqinnissaqarfimmi atorfeqartoq ullut arfineq-aappassaanni misissortinnerminni tunillatsissimasoq ullumi paasineqarpoq. Tamanna ernumanarsinnaasoq Nunatta Nakorsaanerata oqaatigaa. Uummannami covid-19-imik tunillatsittoqarsimasoq paasiniariutaa Cafémamik piginnittut café matugallarniarlugu aalajangerput. Illoqarfiup qeqqani inissisimagatta isaaviulluta inuit ilaanni katerisimaarfigisaramitigut aamma. Taava coronaqarpaluttoq Uummannami tusaamalerlutigu aalajangerpugut tassa iluarnerusoq matugallalaarutta imatut soorlu chancerusunnata tuniluuttoqannginnissaanut iliuuseqaqataarusulluta. Tunillatsissimasoq peqqinnissaqarfimmi atorfeqartoq tikinnermi kingorna peqqinnissaqarfimmi sulisimanersoq sulisimannginnersorluunniit suli misissuiffigineqartoq nunatsinni nakorsaaneq oqarpoq. Tunillatsissimasumut qanillisimasut qulit missaanniittut angerlarsimaannaqquneqarput. Taakkunannga ilaallutik napparsimaveqarfimmit katsorsartittut. Ja, der er. Aap, ataasiakkaanik peqarpoq. Napparsimarusuttut? Naamik. Coronavirusimik tunillatsinnikuusoq Uummannamiittoq coronavirusimik tuniluutianerusumik tunillatsissimanersoq suli aamma akissutissarsineqanngilaq. Det har vi ikke fået undersøgt endnu. Suli tamanna misissornikuunngilarput, misissugassaq Københavnimut nassiutissavarput, kisianni akissutisinissarput sivisussaaq. Peqqinnissaqarfimmi sulisut Danmarkimiit tikerlaat immikkut akuerisaallutik angerlarsimaqqaaratik suliartorsinnaasarput. Tunillatsissimasorlu immikkut akuerisaalluni suliartorsinnaasimanersoq nakorsaanerup akissutissaqartinngikkallarpaa. Taamatuttaaq angalanermi maleruagassanik unioqqutitsisoqarsimanersoq akisinnaannginnerarpaa. Hele sagen skal først belyses, og derefter Pisoq tamaat paasiniarneqaqqaartussaavoq maleruagassanillu unioqqutitsisoqarsimanersoq politiit aalajangiiffigisassaraat. Uummannami angerlarsimaannaqqusaasut tamarmik ullumikkut corona pillugu allattoqarfimmit attavigineqarput. Piffissap angerlarsimaannarfigeqqusaasup sivisussusissaa misissortinnissamullu periarfissat pillugit paasissutissinneqassallutik. Uummannamilu tunillatsittoqarsimanera ernumananngitsuunngitsoq nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqarpoq. Det er første gang, vi er i den situation. Siullerpaamik aatsaat taamatut inissisimalerpugut, sumiiffinni taakkunani tuniluuttoqalernissaa ernumanartoqarmat immikkut maleruagassaqarneranik pissuteqarpoq. Piffissami aggersumi Kalaallit Nunaannut tikittussat amerlasussaapput, piffissamilu tassani tunillatsissimasut arlallit tikinnissaat ilimanaateqartorujussuusoq Naalakkersuisut tusagassiuutitigut allakkaminni ilisimatitsissutigaat. Nunatsinni januaarip sinnerani tunillaassuisinnaanerup ulorianartorsiorfiusinnaanera annertungaatsiassasoq aamma ilimasaarutigineqarpoq. Corona sammiinnassavarput. Inuimmi pingasut nunatsinnut tikinnerminniit angerlarsimaannaqqusaanermik nalaanni maleruaqqusanik unioqqutitsimmata akiligassinneqartut Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsissutigaat. Inuit pingasut ataaseq Nuummeersoq, ataaseq Paamiuneersoq, ataaserlu Maniitsumeersoq tamarmik immikkut assigiinngitsunik unioqqutitsisimapput. Ataaseq imerniartarfimmiissimavoq, ataaseq fiistertuliilluni, kingullerlu pisortat suliffeqarfiutaanni sulisuusoq tikinnerminiit ullut pingasut sisamallu qaangiunneranni ulloqeqqaanerani allaffimmiissimavoq. Taakkua marluk tamarmik immikkut 3000 koruuninik ataaserlu 6000 koruuninik akiligassinneqartut politiimesterip nalunaarutigaa. Akiuussutissalersuileruttornitta nalaaniileraluarpugut, kisianni tuniluutsitsilernissamut suli aarlerinartumik inissisimavugut. Taamaattumik nunatsinnut tikittunut maleruaqqusat tamaavimmik malinneqaqqissaarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq, politiimesteri Bjørn Tannabag tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Angerlarsimaannarnissamut maleruaqqusat malillugit Danmarkimiit nunatsinnut tikinnermi ullut tallimat angerlarsimaannarnissaq piumasaqaataavoq. Ullullu tallimat qaangiunneranni misiligummik tigusiffigineqarnermi tunillatsissimannginnermik uppernarsaammik pereernerup kingorna aatsaat inuit akornannut akuliuttoqarsinnaavoq. Ullulli 14-it mianersornissaq nunatta nakorsaanerata innersuussutigaa. Angut 27-nik ukiulik niviarsiaqqamik 11-nik ukiulimmik Aasianni toqutsisimasutut pasineqarluni tigummigallarneqartoq eqqarsartaatsimigut misissorneqassaaq. Kalaallit Nunaata Politiivisa Sermitsiaq.AG-mut tamanna ilisimatitsissutigaat. 27-nik ukiulik eqqarsartaatsimigut Danmarkimi misissorneqassaaq. Tamanna nalinginnaasumik qaammatialunnik sivisussuseqartarpoq. Politiit ilanngullugu ilisimatitsissutigaat suliami uppernarsaataasinnaasut arlallit katersorneqarsimasut. Taakku Danmarkimut nassiunneqarsimalerput Nationalt Kriminalteknisk Centerimilu maannakkorpiaq misissorneqarlutik. Danskit naalakkersuisuisa covid-19-imik tuniluuttoqannginnissaa pillugu killilersuinerit matusinerillu maanna atuuttut februaarip ulluisa arfineq-aappaat ilanngullugu sivitsorpaat. Taamaalillutik meeqqat atuarfianni atuartut ilinniartullu avataanit ilinniartinneqaannarallassapput. Pisiniarfissuit assigisaallu aamma suli matoqqagallassapput. Kiffartuussinermillu inuussutissarsiortut namminersortut assersuutigalugu nujaleriffiit aamma matoqqatinneqassallutik. Tamanna neriniartarfinnut, imerniartarfinnut, sutorniartarfinnut assigisaannullu aamma atuuppoq. Taakkuli nerisassanik annissassanik tuniniaasinnaapput. Danmarkimi coronap tuniluunnera pissutigalugu ukiuunerani sulinngiffeqarnissap tungaanut Folketingi matugallarneqarpoq. Taamaalilluni aalajangigassat arlallit kinguartinneqartariaqarlutik. Matusigallarneq nunatsinni inatsisissamut aamma eqquivoq. Inatsisissatut siunnersuutissani 28-usanit 12 kinguartinneqarput. Inatsisissatut siunnersuummi ilaatigut nunatsinni NemKontop atuutilernissaanut siunnersuut sapaatip akunnerata tulliani taasissutigineqartussaagaluarpoq. Taamaaliornissarli ukiaanerani sulinngiffeqarnissap tungaanut kinguartinneqartoq siunnersuuteqartup aningaasaqarnermut ministerip KNR-imut paasissutissiissutigaa. Christiansborgimi Folketingimi suliat siorna novembarimi killilersuisoqarmat aamma kigaallatsinneqarput. Siumumi Partii Naleqqamilu allattaasimasoq kinguaassiuutitigut innimiilliorsimasutut ulluni 60-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Eqqartuussiveqarfik Sermersuup ullumi eqqartuuppaa. Angulli eqqartuunneqartoq pinngitsuunerarpoq. Taamaattumik eqqortuutinneqarpoq Michael Petersen pineqaatissinneqarnikut inissiisarfiannut ulluni 60-ini inissinneqartussanngortinneqarpoq. Michael Petersen pisuni sisamani kannguttaatsuliorsimasutut taamaalilluni Eqqartuussiveqarfik Sermersuumit pisuutinneqarpoq. Arnammi sisamat Siumup Nuummi allaffeqarfiani attuumassuteqartut Folketingimilu Siumut sinnerlugu ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip kannguttaatsuliorsimasutut unnerluuppaat. Suliarlu eqqartuussivimmi sapaatip akunnera kingulleq aallartinneqarpoq. Maannalu tassa Michael Petersen pinngitsoorani pineqaatissinneqarsimasunut ulluni 60-ini inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Eqqartuussinerup inernera unnerluussisussaatitaasut pisortaata iluarisimaarpaa. Men jeg er meget glad for, at retten har fået taget stilling til den her sag i dag. Eqqartuussiviup suliaq una taamatut isummerfigimmagu nuannaarutigisorujussuuara. Aammalu eqqartuussiviup suliaq unnerluussisussaatitaasutulli nalilersormagu naammagisimaarlugu. Uppernarsaasiineq aamma pineqaatissiinermik isumaga malillugu akeqarnissaa eqqarsaatigalugu. Michael Petersenili pinngitsuunerarpoq eqqartuussullu nunatta eqqartuussisuuneqarfianut suliarineqaqqittussanngorlugu ingerlateqqikkaa illersuisuata Jens Paulsenip eqqartuussinerup kinguninngua oqaatigaa. Altså, jeg må sige, at jeg er overrasket. Tupaallallunga oqartariaqarpunga. Uppernarsaatit eqqartuussivimmi saqqummiunneqartut Michael Petersenip maanna eqqartuunneqarneranut ittumik inerneqarnissaanut naammanngitsut isumaqarpunga. Taamaattumik suliassanngorteqqinneqarnissaa toqqaannartumik aalajangiiffigaarput. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfia unnerluussutinut ilumut uppernarsaateqarluarnersoq naliliinissaa periarfissikkusullugu. Uppernarsaatimmi naammanngitsut isumaqarpugut. Michael Petersenip unnerluunneqarneranut eqqartuussivimmi suliami suleqaterput Naja Møller malinnaasuuvoq. Eqqartuussivimmi suliami aalajangiinermi suut tunngavilersuutigineqarnersut aperigakku ima akivoq. Tassa aalajangiinermi tunngavilersuutigineqartut ilarivaat tassa pisimasuni sisamani pinerlissimasutut unnerluutigineqarnerani tunngavilersuutigineqarput arnat suliassanngortitsisut taavalu takunnittuusimasut nassuiaatinneqarneranni uppernartumik taavalu ataqatigiissumik saqqummiussisarsimaneri tassani pinerlinnermut inatsimmi tassa paragraf 84-imut, kannguttaatsuliornermut tunngasumut pisuutinneqarluni eqqartuunneqarnerani taakku tunngavilersuutaapput. Saniatigullu maluginiarneqarsimavoq, maluginiarneqarpaa tassa eqqartuussisup Michael Petersenip suliffimminut tunngasumi pissaanermi annertuumik tigummiaqarsimaneq taavalu kammartuujummat taava oqaatigisaalu ilumoortugut tassa oqaatigisaalu kinguneqartarmata imatut taava naalanneqartarlutik. Taamaattoq arnat arlallit taakkua tunniussisimasut. Aatsaat ukiut arlallit ilaat qaangiummata tunniussinerannut ersiornermik kinguneqarsimasut tassa tunngaveqarsimammata taakkua maluginiarneqartunut ilagivaat taavalu eqqartuussinerminut aalajangiinerminut taakku tunngavilersuutigalugit. Eqqartuussinermi suliami aalajangiisoqarnissaata tungaanut aalajangiisoqareermallu najuuttut qanoq ippat? Tassa ulloq siullermi aamma ulloq aappassaani inuppaaluit nassuiaatinneqarput, tassa ilisimasallit arlallit nassuiaatinneqarput. Tassani maluginiartarpara pissangasaqisut ingammik suliassanngortitsisut uppernarsaasutullu ilisimasalittut nassuiaatinneqartut, pissangalaartartut. Saniatigullu unnerluussaasoq saqqummiinermini tassa nassuiaatinneqarnermini ajorpasinngitsutut isikkoqartaraluarluni kisianni aamma pissangarpasittarpoq. Taavalu nassuiaasut ilisimasallit taakkua saqqummiussoqaraangat kiinaa isikkua assoroorpasittarpoq aamma inuttaat soorlu nammineq oqarneratut una suliaq sakkortuumik inuttaanut sunniuteqarsimammat. Kisiannili tassa ullumi aamma eqqartuussinerup aalajangiisoqarnissaani malinnaasut pissangararpasipput taavalu aallaamalaartutut taasinnaavakka, tassani maluginiakkama ilarivaat taakkua. Najamut qujavugut. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. USA-p præsidentiata Donald Trumpip naalakkersuinermut akisussaasumut eqqartuunneqaqqinnissaa USA-mi innuttaasut sinnerlugit sinniisoqarfimmi, tassa Repræsentanternes Husimi amerlanerussuteqartut ippassaq taasissutigaat. Taamaalilluni nunap oqaluttuarisaanerani præsidentiusimasuni naalakkersuinermut akisussaasumut aatsaavissuaq aappassaanik eqqartuussisoqassaaq. Donald Trumpip USA-mi Inatsisartut ataatsimiittarfiannik Kongressimik saassussisoqarnissaanut sapaatip akunnerata siuliani kaammattuuteqarsimanini pillugu naalakkersuinermut akisussaasumut eqqartuunneqaqqinnissaa Repræsentanternes Husimi taasissutigineqarpoq. USA-mi Inatsisartut marlunnut avinnikuupput, Trumpilu eqqartuunneqarnermini pisuutinneqassanersoq Inatsisartut aappaanni Senaatimi aalajangerneqassaaq. Trump unnerluussutinut pisuutinneqassaguni præsidentiusimasut pissarsiarisartagaannik annaasaqassaaq, tassa soraarnerussutissiaqartinneqarnavianngilaq, immikkullu sungiusarneqarsimasunit Secret Servicemit paarineqarsinnaanaviarnani. Taassuma saniatigut præsidentitut sassaqqissinnaajunnaarsinaaqissaaq. Danmarkimi politikerit alla tassalu Inger Støjberg naalakkersuinermi akisussaasumut eqqartuussivimmut aamma sassartussanngorpoq. Tamanna Danmarkip oqaluttuarisaanerani aatsaat tallimassaannik nalaanneqarpoq. Danmarkimi nunasiniartut aappariit inuusuttut aappaa 18-it inorlugit ukioqarpat tikereernerminni pinngitsoornatik avissaartinneqartarnissaat Støjbergip nunanit allaneersunut ilanngutitaanermullu ministeriugallarami 2016-imi piumasarisimavaa. Inuusuttuaraatilluni katittoqartannginnissaa taamaalinikkut pinngitsoortinniarini Støjbergip taamani tunngavilersuutigaa. Taamatulli piumasaqaateqarnissaq inatsisinik unioqqutitsinerusoq Folketingip ombudsmandiata eqqartuussissuserisullu arlallit misissuinerisa takutippaat. Virusit pillugit immikkut ilisimasallit Kinami Wuhanimut ullumi tikipput. Covid-19 Wuhanimi tuniluutileqqaarpoq. Tamannalu immikkut ilisimasallit ullut 14-it angerlarsimaannareerunik misissuiffigissavaat. Qallunaaq Thea Kølsen Fischer immikkut ilisimasalinnut misissuiartortunut ilaasoq TV 2-p allaaseraa. Taannali ullumi tikittunut 13-inut ilaanersoq ilisimaneqanngilaq, misissuiartortummi ilaat Singaporemiikkallarput. Misissuiartortut naalagaaffiit peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffiannit WHO-meersut qaammat una aallartimmalli tikittussaagaluarput. Kinamulli isernissaminnut akuersissummik visumimik piniasaarnertik peqqutigalugu ullumi aatsaat tikillutik. Visumit suliarineqarnerisa sivitsornerat pillugu WHO-p qullersaa sapaatip akunnera kingulleq isornartorsiuinikuuvoq. Taavalu assinik alutornarluinnartunik naggasiuteqassaagut. Royal Arctic Linemmi umiarsuaa Malik Arctica alutornarluinnartunik avatangiiseqarluni Sikujuitsoq Kujallermiippoq. Nuanneqaaq, kranilerisoq Vittus Berthelsen nunatta paanut oqaluttuarpoq. Royal Arctic Line Sikujuitsoq Kujallermi ilisimatusartunut sullisseqqammerpoq. Tassanilu ilisimatusartunit atorneqartussanik atortunik assigiinngitsunik containerinillu assartuipput. Kranilerisoq Vittus Berthelsen umiarsuarmi ilaavoq. Misigisat nuanneq eqqumiillunilu. Tassa nuanneqaaq angalalluni. Umiarsuarmiit Malik Arcticamiit ilisimatusartut atortorissaarutissaat containerillu sikup qaanut usingiarneranni isarukitsut aggerlutik alapernaapput. Uumasunilli allanik Vittus Berthelsen aamma takuvoq. Inequnaqaaq takullugit tamakkua isarukitsut. Taava puisaasat tikaagulliusaat tamakkununnga takuvugut. Royal Arctic Line norskinut, tyskinut aamma belgiamiunut ukiuni 13-ini ukiuunerani taamatut assartuilluni sullissisareerpoq. Umiarsuaatileqatigiiffiup nunatsinni piffissap ilaani ulapiffiginngisaani taamatut assartuilluni sullissisarnera aningaasaqarneranut tapertaasoq Royal Arctic Linep attaveqatigiinnermut pisortaata Anne Britta A. Olsvigip nassuiaatigaa. Sikujuitsorlu Kujallermiittoq uterfigeqqeriartigu. Vittus Berthelsenip avatangiisini ima nassuiarpai. Nunamillu takusaqarniarlugu sikuinnaavoq. Silaannaap panerpoq. Siinangajukkunarpaa immaqa Kalaallit Nunaat silaannaa. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut. Eqqaasitsissutigissavara coronavirusimut akiuussutissaq pillugu apeqqutit akissutaallu pillugu aallakaatitassiaq nalunaaqutaq qulingiluaniit aallakaatinneqassammat. Unnussiorluarisi.